Mugwi wa Real Madrid Kylian Mbappe ngo yoba ari we kibazo. Kylian Mbappe asanzwe agiye muri uyu mugwi uyu mwaka ngo yoba ari we kibazo, ngo yoba ari we ariko atuma uyu mugwi uri kuraca mu bihe bibi bidasanzwe, aho uyu mugwi uheruka insinzi kera na cyane muri Champions League. Muri Champions League aho Real Madrid isanzwe izwi yuko Real Madrid niko karere kayo, niyo championa yayo. Real Madrid itaja itsindwa n'imigwi ikomeye muri Champions League, ndetse ni Real Madrid isanzwe ifise igikombe cyo mu mwaka uheze muri Champions League. Tugiye kurabira hamwe mbega Kylian Mbappe nuruhe ruhara afise mu bihe bibi umugwi wa Real Madrid uri kuracamwo. Mbega Kylian Mbappe yoba ari we kibazo gikomeye Real Madrid ifise, nkuko abakunzi benshi ba Real Madrid bagiye bavyibaza, bagiye babivuga, ndetse nuko ibinyamakuru byinshi vyagiye bivyandika. Aho twovuga mu Bufaransa ibinyamakuru byinshi nka L'Equipe, ibinyamakuru byinshi nka RMC, Winamax n'ibindi, Canal Plus n'ibindi bigenda vyandika, bigenda bivuga yuko Kylian Mbappe ari we ariko yitwara nabi, ndetse yuko ari we sura mbi Real Madrid ifise muri kino gihe. Nubwo Real Madrid isanzwe ifise ibindi bibazo, bakavuga bati Kylian Mbappe niwe gisiguro, niwe gisobanuro c'ibibazo Real Madrid ifise. Ni Kylian Mbappe. Kylian Mbappe rero yagiye mu mugwi wa Real Madrid uyu mwaka asanga umugwi wa Real Madrid wari ufise ibikombe byinshi cyane gose. Tugiye kurabira hamwe rero ibibazo vya Real Madrid ingene vyaje, na cyane tuvuge ku rukino Real Madrid yaraye itsinzwemwo 2-0 na Liverpool. Urukino rero rwaraye rurangiye abafana ba Real Madrid bababaye ku rukino rwabereye Anfield Road hariya mu Bwongereza ku kibuga ca Liverpool, aho Real Madrid itagize ikintu ginini nyayikora cyo gutera ubwoba umugwi wa Liverpool yatsinze 2-0, ndetse benshi bakavuga yuko byari kuba byinshi. Ni urukino mu by'ukuri rwari rwitezwe cyane muri Champions League, na cyane yuko umugwi wa Real Madrid wari ukeneye amanota 3 uno munsi kugira ngo utera imbere kuri classement, ku rutonde rw'imigwi iri kirahiganwa mu mapool cyangwa mu magroupe muri Champions League. Real Madrid rero yagiye ku kibuga ca Anfield ca Liverpool, abafana benshi biteze yuko Real Madrid iza kwitwara neza, na cyane yuko Real Madrid isanzwe izi yuko nubwo yoba iri mu bihe bibi, Real Madrid ihuye n'iyi migwi ikomeye isanzwe yitwara neza. Ni Real Madrid isanzwe izi gukina inkino zikomakomeye, ariko muri no misi bitariko bigenda neza. Ubiravye ukaraba ingene Real Madrid yagiye itsindwa, yari imaze gutsindwa inkino zibiri mu magroupe muri Champions League, ndetse rero ni igihe cegereje cyane ca tuma Real Madrid nkuko mu magroupe inkino ziri hafi kurangira bavuga bati Real Madrid ikibanza bamwo ni kibanza c'izambere. Kubera iki? Kubera ko Real Madrid bwa mbere na mbere niwo mugwi ufise iki gikombe, niwo mugwi ufise iki gikombe ca Champions League, kandi niwo mugwi ufise ibikombe byinshi vya Champions League. Niwo mugwi kandi ufise igikombe ca La Liga, nubwo muri La Liga bitifashe neza. Real Madrid isanzwe mu bihe byose yami bamwo yitwara neza muri Champions League. Real Madrid irafise abakinyi abenshi yagiye gukina runo rukino yibura, aho twovuga nk'umukinyi wayo Vinicius Junior asanzwe ari we ariko arayiheka, ari we ariko arayifasha cyane muri no misi yagize imvune. Tukavuga Eden Militao, tukavuga abakinyi nka Rodrigo, abandi nabo tukavuga abakinyi rero bakomakomeye nka Carvajal basanzwe badahari. Real Madrid yari ifise abakinyi benshi badahari mu by'ukuri, aho abantu benshi bari babizi yuko abo bakinyi baza gutuma hashobora kubaho ikibazo. Aho hari abandi bibagiwe nka David Alaba amaze igihe kinini atabonetse. Rero Real Madrid yagiye ku kibuga ca Liverpool, abantu benshi babizi ko ifise abakinyi badahari, mugabo bakavuga bati Real Madrid ni equipe ihagaze neza, ni equipe yama igeze muri Champions League yitwara neza. Hanyuma ku kibazo cy'ubusatirizi bakavuga bati Real Madrid yagarukanye Brahim Diaz, bakongera bakavuga bati Kylian Mbappe agiye kutwereka urukino rwiza, kuko Kylian Mbappe yasubiye kuri ca kibanza ciwe yahora yamashaka, kuko Vinicius yavunitse atari karagikinamo. Bakavuga bati rero Kylian Mbappe no munsi araza kwerekana urukino rwiza.
ni Real Madrid rero yagiye gukina yizewe, itangura urukino rero itangura itega ubwoba cyane, aho Real Madrid umukinyi wayo, umukinyi w'inyuma myugariro wa Real Madrid Asensio, hari umupira yaragiye kwisinda ku munota wa gatatu awugarurira ku murongo, abantu baravuga bati nibigiye koroha ku ruhande rwa Real Madrid. Liverpool irabasatira ndetse iratera imipira myinshi cyane ijya mu izamu, ariko umunyezamu wa Real Madrid Thibaut Courtois ababeri bamba akurayo imipira myinshi cyane mu gice cya mbere. Byagaragaye yuko ari we mukinyi yatumye Real Madrid idatsindwa igitego, kuko Real Madrid nta mupira n'umwe yari bwatere ngo ufatwe n'umunyezamu wa Liverpool, ariko umunyezamu wa Real Madrid Thibaut Courtois yakoze akazi kadasanzwe mu gice cya mbere. Mu gice cya kabiri Liverpool iza kugaruka Liverpool ikomeye cyane gose, yikomeje ibataka ndetse ibatera ku igitutu imbere y'izamu. Liverpool irabarusha cyane, iza no kubona igitsindo, ndetse ibonye igitsindo Real Madrid igomba kukigombora. Ni Real Madrid ya rose penalty, iza kuronka penalty rero ku munota wa 60. Kylian Mbappe, Vinicius siho yarari, Kylian Mbappe niwe yagomba gutera iyi penalty. Kylian Mbappe arayitera, ariko umunyezamu wa Liverpool aza kuyikurayo. Abantu baravuga bati ibi nibiki by'ukuri Kylian Mbappe ibi bihe arimo. Rero biza kurangira kandi Liverpool ibonye ikindi gitsindo kigira kabiri, ndetse nayo iza kubona na penalty, ariko Mohamed Salah aza kuyitera hanze. Liverpool rero urukino ruza kurangira ifise ibitsindo bibiri kubusa. Liverpool itahana insinzi, Real Madrid itahazira yoye. Rero hirya no hino ibinyamakuru byazindutse vyandika, abandi baragize ama-analyse ibinyamakuru bikomakomeye mu Bufaransa, muri Espagne n'ahandi mu Bwongereza, bakavuga bati Real Madrid iri mu bihe bibi, ariko bakavuga cyane umukinyi umwe, Kylian Mbappe. Ni Kylian Mbappe ariwe bavuga yuko ariwe sura shusho y'ibibazo Real Madrid ifise. Bafatiye ku rukino yakinye, Kylian Mbappe bamuhaye amanota 2/10 mu rukino rwose yakinye. Niwe mukinyi yari yitezwe yuko ari waza gutuma Real Madrid yitwara neza, Real Madrid igaragaza ishusho nziza, ariko ni Kylian Mbappe yagerageje uko ashoboye, ariko abantu bakavuga bati Kylian Mbappe ntagicengwa ngo ricemwo. Kylian Mbappe nta mukinyi agicako, ndetse hageze ahantu abakinyi ba Liverpool usanga aba defenseur bariko barataka nko muri runo rukino, bakavuga bati Kylian Mbappe ntabwo akiri menace, Kylian Mbappe ntagiteye ubwoba, ntakiri wa mukinyi bari bazi ateye ubwoba. Sanzo yari umukinyi yiruka cyane, ari umukinyi acenga ukabura haciye, atari kivyo ntibikibaho, kuko nko ku mugoroba Kylian Mbappe mu mipira 10 yagerageje gucenga yashoboye gucenga 3 konyene, 7 bamwatse umupira, yatakaje imipira myinshi. Kandi ni Kylian Mbappe ubona yuko na ya vitesse kwa kwiruka kwiwe yarasanzwe ziko ntabwo vyigeze bikora, ntaho vyigeze bimufasha. Kylian Mbappe yagerageje amashoti make cyane, uretse iyo penalty yateye bakayikurayo, yagerageje amashoti make cyane aja mu izamu rya Liverpool biranka. Bakavuga bati Kylian Mbappe abafana ba Real Madrid nibishimiye cyane umusaruro ariko aratanga, umwimbu si mwiza cyane kuri Kylian Mbappe. Rero ibyo bigaca biza no mu gihe Real Madrid isanzwe ifise izindi nkino bari bitezemo Kylian Mbappe, aho bavuga nka Clasico musanzwe muzi bakina na FC Barcelona. Kylian Mbappe bavuga bati baramwiteze ku rukino rwa Clasico rwa mbere, ariko Kylian Mbappe biza kurangira ntacavuze, biza kurangira Kylian Mbappe umenga urukino ntiyarukinye. Benshi rero bakavuga bati uyu mukinyi ntari kuri niveau ya Real Madrid. None nigiki cyabaye kuri Kylian Mbappe? Niki cyabaye kugira ngo umukinyi nka Kylian Mbappe bari biteze yuko aje gutwara Ballon d'Or muri Real Madrid, umukinyi atabura mu bakinyi 10 canke 5 beza ku isi? Mbere mu Bufaransa aho bavuga ati c'est le meilleur joueur, ati niwe mukinyi mwiza w'isi ahari. Kylian Mbappe vyagenze bite? Icambere na mbere mwomenya nuko Kylian Mbappe yagize ibibazo kuva akije muri Real Madrid. Ibibazo vya mbere yatanguye kugira bifatanye n'ingene transfer yiwe yagiye ashwanye n'umugwi wa Paris Saint-Germain. Umugwi wa Paris Saint-Germain basanzwe baraburanye, ndetse Kylian Mbappe azana no kuwutsinda. Kylian Mbappe yagiye rero batumvikanye n'umugwi wa Real Madrid, no kuvuga ngo
Kylian Mbappe abafana ba Paris Saint-Germain muri PSG aho Kylian Mbappe yarasanzwe avuye ntabwo banezerewe cyane n'ingene uyu mukinyi yahavuye barababaye abakunzi aba Paris Saint-Germain ntibamukunda ntibamwiyumvamo bababaje cyane n'ingene abababaza ingene yitwara nabi ingene atari karatuma urukino inkino za Real Madrid azigiramo uruhara ni Kylian Mbappe rero Kylian Mbappe yaje muri Real Madrid avuye muri Paris Saint-Germain afitaniye ibibazo n'abafana ba Paris Saint-Germain abafana ba Paris Saint-Germain batishimiye ingene yavuyeyo agenda ku buntu dama batamugurishije amafaranga na makeya kugira ngo bashobore kugura umukinyi mushasha akomeye wabo kandi n'abafana bari bamwiyumvamo cyane acagenda urumva bafitaniye ikibazo batamukunze ingene agiye abafana ba Paris Saint-Germain barababara cyane ariko kandi ni Kylian Mbappe yagize n'ikibazo cyuko igihe yari muri Paris Saint-Germain yagize ibibazo by'uko atahuje cyane na Lionel Messi asanzwe afatwa nk'umukinyi mwiza cyane canke agafatwa nk'umwe mu bakinyi beza isi yigeze kumenya afise abafana benshi amaze imyaka myinshi cyane akina umupira w'amaguru afise abafana basumba abafana ba Kylian Mbappe kwisi yose hari abantu bamukunda kuva kera rero kuba atahuje ndetse na Neymar ntahuze na Kylian Mbappe byatumye haba n'abafana bo muri Amerika y'Amajepfo muri biriya bihugu bya Argentine na Brazil abafana ba Neymar ndetse n'abafana ba Lionel Messi batakunze Kylian Mbappe. Kylian Mbappe abanza agira urwanko rw'abafana ba Paris Saint-Germain agira urwanko rw'abafana bo muri Amerika y'Amajepfo muri Brazil na Argentine agira urwanko rw'abafana ba Lionel Messi agira urwanko rw'abafana ba Neymar ndetse muri abo bafana harimo n'abamenyesha makuru Kylian Mbappe abica bituma rero atangura kuvugwa nabi n'abamenyesha makuru batandukanye bo mu bihugu vya Amerika canke abafana n'abamenyesha makuru badakunda Kylian Mbappe kubera ko Kylian Mbappe adahuza cyane na Lionel Messi adahuza cyane kandi na Neymar ni ngorane nyinshi Kylian Mbappe rero yaciye atangura kuzaragira zo kuvugwa nabi mu bimenyesha makuru mu gihe Kylian Mbappe imbere yuko ava muri Paris Saint-Germain yari umukunzi cyane w'abafaransa yari umukunzi cyane w'abafana ba Paris Saint-Germain ndetse n'abafana benshi cyane ariko amaze kugiranira ukudahuza na Lionel Messi byatewe cyane n'ingene bagiraniye umubano utari mwiza cyane muri Paris Saint-Germain ndetse bice bigera no ku gikombe c'isi c'ibihumbi 2022 muzi yuko Kylian Mbappe yahanganye cyane na Lionel Messi Argentine iri kirakina n'Ubufaransa Kylian Mbappe yaza gutsinda ibitsindo bitatu Lionel Messi atsinda mu bitsindo bibiri ariko birangira Lionel Messi ariwe atwaye igikombe c'isi bice birangira Lionel Messi ariwe atwaye na Ballon d'Or abandi bakinyi bose bo muri Argentine ama equipe bagiyemo barabakomeye amashi ibyo bita hedonere rero ni gihe umukinyi aje afite igikombe c'isi abakinyi bagakorana bakamukomera amashi muri Paris Saint-Germain ivyo rero Lionel Messi navyo bamugiriye cyane yuko Lionel Messi asubira muri Paris Saint-Germain kuko yaragiye muri Paris Saint-Germain akinana na Kylian Mbappe baciye baha ikiruhuko Kylian Mbappe asaba ikiruhuko cy'uko ajya muri Amerika aja kuruhukira muri Amerika yigira mu minsi mikuru kugira ngo ntahure na Lionel Messi ngo ahave amukomera amashi canke amukeze ntiyigeze amukeza rero abantu benshi byarabababaje harimo abamenyesha makuru harimo abapresident b'ama equipe harimo abandi bantu abafana abantu bakomakomeye hirya no hino ku isi niho rero ikibazo cyavuye bituma Lionel Messi yigira muri Etats-Unis yigira muri Amerika haba ariyo Lionel Messi aza kubandaniriza umupira mbere ahantu yagiye yitwara neza mu mugwi harimwo wa Inter Miami arivyo vyanatumye rero abantu bavuga bati uyu Lionel Messi iyo ahuza na Kylian Mbappe bagakinana neza byari gutuma Paris Saint-Germain ironka ibikombe vyinshi ndetse na Neymar byavuye bituma avamwo muri Paris Saint-Germain Neymar yigira gukina hariya muri Arabia Saudite Kylian Mbappe rero abo bose bamaze kugenda abafana ba Paris Saint-Germain ahantu batamubabariye nuko yagiye afitaniye ikibazo nabo bose bakagenda barabakinyi bakomakomeye bagize amahigo yo gukinira umugwi nka Paris Saint-Germain ariko bica biba ngombwa yuko Kylian Mbappe nawe agenda ku buntu badashobora no kugura umukinyi akomeye ashobora kuza kumusubirira kuko Kylian Mbappe agiye atamahera bamugurishije Real Madrid imwakiriye ku buntu ibyakurikiye rero nabyo byabaye ibibazo kuko kuva Kylian Mbappe ageze muri Real Madrid yaragize n'ibibazo agiranira n'ibibazo
no muri ekipe akinamwo ekipe y'igihugu. Ni Kylian Mbappe yagiraniye ikibazo na Griezmann. Griezmann asanzwe ari umwe mu bakinyi bakiniye ekipe y'Ubufaransa kuva kera. Bagiranira ikibazo igihe umumenyereza wa ekipe y'Ubufaransa Didier Deschamps ahaye igitambara cy'ubukapitene Kylian Mbappe agifite imyaka 24. Abantu benshi rero aho barababaye. No kuvuga ngo abafaransa barababara bavuga bati ni Griezmann yarabikwiye. Kylian Mbappe arafise imyaka myinshi azoba kindira Ubufaransa. Kylian Mbappe aracari muto. Kylian Mbappe ntabwo arakina inkino nyinshi, aborindira kugira ngo Griezmann bamutere iryo teka, na cyane cyane ko ari umukinyi adasiba mu mugwi nserukira gihugu w'Ubufaransa kandi ari umukinyi yama yitanga. Baravuga bati ni Griezmann yarakwiye ico gitambara cy'ubukapitene. Griezmann rero ntibitevye, Griezmann acafata retraite, acafata karuhuko, arasezera mu mugwi nserukira gihugu. Abantu benshi rero ivyo babibonye nkuko Antoine Griezmann yagize ikibazo akagira kababaro kuko batamugize kapitene w'umugwi nserukira gihugu w'Ubufaransa, bakabiha Kylian Mbappe amusumvye imyaka ndetse amusumvya n'inkino nyinshi amaze gukinira Ubufaransa. Ivyo bikamubabaza bigatuma acafata retraite. Ivyo rero byatumye hari abantu benshi bababara cyane bavuga ati ni wabitumye. Bica bitegwa kandi nuko Kylian Mbappe baza babona aranse kuza mu mugwi nserukira gihugu ngo kugira ngo yitegure mu buryo nyene bw'ivyiyumviro, mu buryo physique, kugira ngo agire imyimenyerezo ikwiye, aho umwanya munininya umugwi wa Real Madrid. Abafaransa barababara cyane yuko ataje gukina n'inkino bakinye na Israel, inkino bakinye na n'Ubutaliyano, inkino bakinye na Croatia. Kylian Mbappe arazisiba mu mugwi nserukira gihugu. Umumenyereza Didier Deschamps akavuga yuko baraganira na Kylian Mbappe, mugabo bumvikana yuko Kylian Mbappe vyoba vyiza ataje gukinira umugwi nserukira gihugu w'Ubufaransa, akagira ingena ashira inguvu muri Real Madrid, na cyane cyane ko hari imvune Kylian Mbappe yari yagize. Ariko iyo mvune abantu rero b'Abafaransa bababaye bavuga bati ni gute yo bavuga yuko yagize imvune hanyuma tukaba twamubonye ariko arakina mu mugwi wa Real Madrid mu rukino bakinye Real Madrid ikina na Monaco. Kylian Mbappe yarakinye. Rero baravuga bati nono ibi bintu sivyo, uyu mukinyi ariko aritwara nabi, bamuhaye ubushobozi burenze, yiyumva yuko arengeye umugwi nserukira gihugu, yiyumva yuko atokina n'imigwi mito nka Israel. Baravuga bati nono ibi bintu sivyo. Rero Kylian Mbappe atangura kugira urwanko rw'Abafaransa nagwo. Ha ruhande ya rwanko afise rw'abafana ba Lionel Messi, abafana ba Neymar, urwanko afise rw'abantu baba muri Amerika y'Amajepfo, bakina n'iriya migwi nserukira gihugu ya Argentine na Brazil. Atangura kugira urwanko rw'abafana ba Paris Saint-Germain, atangura kugira urwanko rw'Abafaransa nagwo urumva rugiyemwo. Kylian Mbappe agira urwanko henshi cyane ahantu hatandukanye kukubera uburyo yagiye ageranira ibibazo n'imigwi, akagiranira ibibazo n'abantu bisanzwe. Ni navyo vyaciye biza batangura kumagiriza ko Kylian Mbappe yoba ari kumwe n'umugwi wafashe ku nguvu umwana w'umwigeme yafatiwe ku nguvu muri hoteli. Kylian Mbappe yarasanzwe arimwo igihe yagenda kwigirira karuhuko, akagira karuhuko hari muri Sweden, akagira karuhuko ekipe y'Ubufaransa iri kirakina. Hakaba hari umwigeme yafatiwe ku nguvu muri hoteli Kylian Mbappe yarasanzwe arimwo mu gisagara ca Stockholm. Niho rero Kylian Mbappe ibinyamakuru byinshi vyagiye vyandika yuko vyoba vyakozwe n'umugwi w'abantu bari kumwe nawe. Ivyo abasanzwe bamuhagarariye imbere y'amategeko, basanzwe bajeje kuraba bakingira isura yiwe, bagiye babeshuza ariko biramucafuza. Rero Kylian Mbappe hejuru y'ivyo vyose abantu bavuga bati yo kwitwara neza mu kibuga ni sawa, ariko ivyo bibazo bikaboneka yuko ivyo bibazo vyaraje biramufata biramushikira no mu kibuga, aho Kylian Mbappe abantu ntibakimumenya, ari méconnaissable nkuko benshi babivuga, ntibakimenya ati mbega uyu ni wa Kylian Mbappe. Abafana ba Real Madrid baravuga bati nibitsindo Kylian Mbappe yoba yaratsinze muri Real Madrid, igice cavyo nibitsindo yatsinze kuri penalty. Tisi umukinyi ariko aritwara neza.
rero agacagira ico kibazo Kylian Mbappe abakunzi ba Real Madrid ndetse n'abaraba umupira kwisi yose bakavuga bati uyu mukinyi arikazira urwanko rwagiye ruramukorako kuko yari umukinyi mu Bufaransa bose bavuga bati uyu niwe mukinyi wa mbere kwisi yatsinda ibitsindo gusumvya abandi. Imyaka 6 yaraheze Kylian Mbappe yamaheze ari meilleur buteur ari wafise ibitsindo byinshi gusumvya abandi mu Bufaransa. Imyaka 6 yaraheze Kylian Mbappe yamari mu bakinyi 5 batsinze ibitsindo byinshi kwisi ari imbere ya ba Harry Kane, ndetse bakavuga bati ubwo azoshikira muri Real Madrid Kylian Mbappe Real Madrid nta muntu azoyitsinda kuko bavuga bati asanze Real Madrid ni ekipe ya mbere kwisi kuko yatwaye Champions League, ni ekipe ya mbere muri Espagne kuko yatwaye igikombe ca Espagne La Liga, ni ekipe ya mbere kwisi kuko yatwaye igikombe c'amaklub. Real Madrid ati ni ekipe ya mbere kwisi kuko ifise ibikombe vyinshi vya Champions League, ifise ibikombe vyinshi hariya muri La Liga. Real Madrid ntihagarikwa, Real Madrid imenyereye gutwara ibikombe, bakavuga bati none asanze umugwi ukomeye nkuko ni gute uwo mugwi ugiyemwo umukinyi nka Kylian Mbappe woba warasubiye inyuma muri kino gihe ukaba uri utsindwa Clasico nabi, utsindwa muri Champions League nabi, utsindwa na Liverpool, utsindwa na Lille. Umugwi wa Real Madrid abantu benshi bakavuga bati yawusanze atakibazo ufise, mugabo no munsi umugwi ufise ibibazo vyinshi. Yawusanze umugwi ufise ibikombe ariko no munsi umugwi urasa n'utari urahiganirwa ibikombe. Ati Kylian Mbappe yasanze abakinyi bameze neza ariko ubu ni kibazo. Yasanze abakinyi nka Jude Bellingham bari bameze neza ariko ubu Jude Bellingham yaciye asubira inyuma ariko arakinana na Mbappe. Yasanze abakinyi nka Vinicius Junior bari bahabwa amahirwe yo gutwara Ballon d'Or bitwaye neza cyane, atari kuno munsi nta musaruro uri kuragaragara ari kumwe na Vinicius ariko arakinana na Mbappe ntibariko barabona ingena abakinyi bariko barakinana, nta mapasi nta kwa kwiruka. Bakavuga bati Kylian Mbappe nta kintu ariko aramarira umugwi wa Real Madrid, ahubwo mbere yatumye umugwi wa Real Madrid usubira inyuma. Umugwi wa Real Madrid wasubiye inyuma kubera Kylian Mbappe, canke umugwi wa Real Madrid wasubiye inyuma kubera imvune usanzwe ufise, canke ni Kylian Mbappe yasubiye inyuma kubera umugwi wa Real Madrid, canke Kylian Mbappe yasubiye inyuma kubera ibibazo asanzwe afise. Abantu benshi rero bakaba babona yuko Kylian Mbappe atanguye kuba ikibazo muri Real Madrid, atanguye kuba ikibazo kuri we nyene kuko atari karakina nkuko yari asanzwe akina, ariko bigaca biba n'ikibazo kuri Real Madrid. Real Madrid irikirahomba ku kibuga kuko Real Madrid nayo ntirikirakina neza. Ibyo rero umukinyi nka Rodrigo yaciye aja kuri bench, yaciye aja mu basimbura nari karakina, kandi yari umukinyi yafashije Real Madrid mu mwaka uheze no mu myaka iheze. Mbere bakavuga bati uyu mukinyi akwiye kwigendera, akwiye kurondera uwundi mugwi yajamwo akava muri Real Madrid kuko asanzwe ari umukinyi mwiza. Mbere benshi bakavuga bati ari kuri niveau ya Vinicius na Kylian Mbappe ndetse na Jude Bellingham. Bakavuga bati Kylian Mbappe yabaye ikibazo muri Real Madrid. Kylian Mbappe ntaci ari karamarira umugwi wa Real Madrid. Rero ni ibibazo vyinshi biri kuri Kylian Mbappe, uyu mukinyi wa Real Madrid. Uno munsi ho ibinyamakuru vyazindutse vyandika amakuru menshi cyane bivuga biti Kylian Mbappe vraiment ntaco ari karerekana, nari karafasha umugwi wa Real Madrid. Ubu hoho uru rukino Real Madrid yatsinzwemo na Liverpool, Vinicius Junior siho yarari, abari bavuga bati twiteze Kylian Mbappe yafashe ca kibanza ca Vinicius. Hari ibinyamakuru nka AS, ikinyamakuru AS cyo cyanditse kiti ati si Vinicius kandi si na Mbappe. Urumva Mbappe ntiyashoboye gukora ivyo Vinicius yakora, kandi ntiyashoboye no gukora ivyo Mbappe yakora. Mbappe nyene basanzwe bazi ari mu mugwi nka Paris Saint-Germain. Abandi rero ugasanga ibinyamakuru nka Deportivo, Mundo Deportivo, ugasanga ibinyamakuru nka Marca, ugasanga ibinyamakuru byo mu Bufaransa nka L'Equipe, Canal Plus, RMC, ibinyamakuru nka Winamax, byose biriko bivuga yuko ikibazo urukino rwa Real Madrid yarayikinye nabi. Kylian Mbappe yarosa amanota mabi cyane, amanota mabi kuburyo hari abagiye bamuha inota rimwe ku 10, abagiye bamuha amanota 2 ku 10, ariko nyene birumvikana vyagiye biterwa nuko yanahushije
penalty yari gutuma Real Madrid inganya na Liverpool ndetse bikagarura morale y'abakinyi ba Real Madrid canke bikagabanya morale y'abakinyi ba Liverpool bigatuma Real Madrid ishobora gutsinda urukino canke bikarangira Real Madrid inganije urukino. Uno musi rero Real Madrid ya Kylian Mbappe, Real Madrid ya Vinicius Junior, Real Madrid ya Jude Bellingham, Real Madrid ya Modric, Real Madrid ya Carlo Ancelotti, iyo Real Madrid muri Champions League iri ku mwanya wa 24. Ku mwanya wa 24 imbere yayo hari imigwi isanzwe, imigwi itanakomeye. Ni kuvuga yuko Real Madrid ubu muri Espagne iri mu migwi ya mbere mibi. Real Madrid muri Champions League uri mu migwi ya mbere mibi. Real Madrid ifise abakinyi nkabo bose. Byagenze gute Real Madrid yisange ifise ikibazo nk'ico? Byagenze gute Real Madrid yisange iri muri iyo migwi mibi, ifise umusaruro mubi? Byagenze gute kugira ngo Real Madrid yisange iriko irakina n'ama equipe asanzwe ariko ikitwara nabi? Kandi mu gihe uyu mugwi wa Real Madrid ufise igikombe ca La Liga, ufise igikombe c'imigwi y'Iburayi, ufise igikombe ca Champions League, ufise abakinyi benshi, abakinyi bane baje muri batanu bahiganirwa Ballon d'Or. Uyu mugwi byagenze gute wisange uri ahantu habi? Uyu mugwi rero baca abantu borosha ibintu bakavuga bati nta kindi kintu ciyongereye muri uyu mugwi ni Kylian Mbappe. Kylian Mbappe bisigura yuko Kylian Mbappe bomukura muri uyu mugwi bakamushira ku ntebe y'abasimbura, umugwi woca usubira ukaba umugwi ukomeye, umugwi woca usubira ukaronka amahigwe menshi yo gutsinda, ugaca usubira ugatsinda cyane, woca ukomera. Bagarukanye muri kije kibanza ca Mbappe bakashira Jude Bellingham cyangwa bakashira Rodrigo, Real Madrid gakina uko yari sanzwe kina, Real Madrid yoca ikomera. Mbega vyoca bigenda gute igihe Kylian Mbappe yoja kuri bench? Ikibazo yoba ari Kylian Mbappe umukinyi yitwaye neza imyaka myinshi ari muri Paris Saint-Germain. Ikibazo yoba ari umumenyereza Carlo Ancelotti atariko arabona ingena kinisha neza umukinyi nka Kylian Mbappe asanzwe ari umukinyi mwiza amahanga yose isi yose izi. Ikibazo yoba ari Real Madrid yahaze ibikombe ko yatwaye ibikombe byinshi ikaba abakinyi batacumva bogira inguvu nyinshi cyane ngo bitange cyane mu kibuga kuko ari abakinyi batwaye ibikombe byose bishoboka hari y'Iburayi. Mbega ikibazo ca Real Madrid hoho coba gifatiye kuri zino mvune zabaye, abakinyi nka Carvajal, abakinyi nka Vinicius, abakinyi nka Eden Militao, ariko nawe no mu mwaka uheze atariho yarari, ndetse mu mwaka uheze batwaye igikombe n'umunyezamu wabo Thibaut Courtois atari hari bariko basamigwa na Lunin, ariko bagatwara igikombe bakavuga ati none zoba ari izimvune. Ariko izimvune nazo bakavuga bati no mu gihe c'imvune Real Madrid yamye yitwara neza. Ikibazo tiyoba ari Kylian Mbappe canke yoba ari umumenyereza Carlo Ancelotti canke ikibazo coba kira handi, byo bari bibazo bya gute Real Madrid yo bifise. Rero hirya no hino abafana abamenyesha makuru benshi bakaba bibaza mbega uyu mwaka Real Madrid inyishu iri hehe kugira ngo Real Madrid ive muri bino bihe? Inyishu ko bari gufata Kylian Mbappe bakamushira ku ntebe y'abasimbura? Inyishu ko bari gufata umumenyereza Carlo Ancelotti bakamuhindura? Inyishu yo barabakinyi bavunitse nibagaruka Real Madrid zoca isubira igakomera? Rero ikibazo cha Real Madrid namwe mutubwire bakunze ba Morning Burundi, mutubwire muri commentaire mubona ikibazo cha Real Madrid kiri hehe? Mubona Real Madrid uyu mwaka bizorangira iri hehe? Muri Champions League mubona ifise amahigwe yo kuza mu ekipa zikalifya canke mubona Real Madrid itazorengana mu magroupe cyangwa mubona Real Madrid izotwara igikombe ca Champions League? Mbega muri La Liga hoho mubona Real Madrid izotwara igikombe uyu mwaka? Mutubwire mu makomantere, mutubwire Real Madrid mubona ifise ikihe kibazo? Mubona Kylian Mbappe yokinishwa gute? Mubona Kylian Mbappe yo bafise ikibazo ikihe? Mutubwire ikibazo mubona namwe aho mubona cyo bakiri. Ibisigaye mushishikare mudukurikirana, mugire subscribe, mugire sabone, kandi mu sharing, mutange musangiza abandi ivyo dushikishikara kubashikiriza hano kuri Morning Burundi. Mudukurikirane kuri Facebook na Instagram na Twitter, hose ni Morning Burundi. Tubifurije kugira ibihe byiza. Morning Burundi, Uburundi burake.